Pini ke neli Rongker a video si nangpaklang unpo lapen neli mobile abang ke selfie asap so clear o-e, lasi ne mahang ta klang rim lo jo, anke nanglitum aphan ne an bonseta ne video nangpaklang pon bor-ipo he nanglitum aphan de, nanglang ik dun bom. Ante guys, pini tarik 5 kechok, lasi Rongker arni, anke Rongker karkli adim an ne nangpaklang unpo nanglitum aphan. Anke nanglang ik dun bom, ne arlo non arlo lutpo. Adim ta lang mesenji. Ke penang asap so lang me muchot jo, ne ketheklong ke. Aningkanvang aphan ke. Ke nanglitum nanglang ik dun bom, neli arlo malom nangpaklang pon bompo. Anke Rongker karkli adim abang ke adim ke lang mesen. Hala pu henlo jo, han an ketun adim abang ke. Ke ladak abang ke sar akethe atum vangji pusi, dak abang sar akethe atum aphan kapangni adim thailo, pamo ne nangpaklang ik abang ke. Ke lapu abang karkli adim thailo, non neli dam bomlo nang. Non nanglitum nanglang ik dun bom, neli nangpaklang pon bompo. Ke non neli abang ke karkli adim si nangpaklang ponpo nanglitum aphan. Ke hala henlo karkli adim ke. Ne adung an nangpaklang ponpo. Koson ma. Ke adim abang ke ladak henlo jo. Lang mesen anke divan keboi abang ke lang mesen anke dak amen tok-et, lasi ne abang ke amen abang ke nangpu nangthan ik detpo nanglitum aphan. Jongsi nanglitum chinine pulote. Number 1 abang ke Bamon adivan lo, anke second abang ke Longri adivan lo, third abang ke Chikri adivan lo, ke fourth abang ke Langlai adivan lo, fifth abang ke Tihan adivan lo, anke sixth abang ke Langjin adivan lo, lapen pen adunthu Langjin Amei along adivan lo. Number 8 abang ke Tihan Amurti adivan lo. Nine abang ke Inglong Arlok adivan lo. Lapen number 10 abang ke Tihan Achekma adivan lo. Lapen number 11 abang ke Bamon adivan lo. Ke number 12 abang ke Chukur Chehang adivan lo. Anke last abang ke Chari adivan lo. Anke neli abang ke adivan amen sop nangthan ik thailo, anke jongsi isi hini ba kechokche do pulote neliphan nangthan tame. Lapen nanglitum neli channel subscribe ik lang pulote subscribe iknon. Lapen neli ansose video keme keme nangvanpi bomji nanglitum aphan. Nanglitum ko-an ma nang support dun, la-an si arnam ta hirjume nangpiji, anke neli non abang ke lam nangji la-an chotlo, anke neli abang ke video nangpaklang pon voipo he non abang ke. Neli abang ke an lam nangji o-elo non abang ke. Pen hala Than Chekma bang choron lo. Hoi paklo lo. Ante hala Sinang Luar Moti ai. Pura lo. Lo. Nang pini than chek ma, thili chek ma, hot chek ma, pot chek ma, song chek ma, bang chek ma. Pini netum jo. Pini rit chehon, jai chehon, chehon ahut, jai chehon ahut tame kangting siring jarlo pharlo pini ne tho yan tho thengpi thengphong. Sok me sok dam ahut tame. Pini jo, netum song phari, bang phari, than phari, thili phari, hot pot phari ani tame. Mek lo kai longle, nung lo kai longle. Chumhur pi longle, chumpran pi longle, kechum pi longle, kasam pi longle aphan pusi. Lasi jo pini nangpi pon, khan pon, nangkhin khan pen gede. Jo pini longri iklar, rongpat iklar, than iklar, thili iklar, hot pot iklar, mat pot, nong chaju, nong chaju, nong jume, nong jume. Lapen pini upai pon nangchekur moti, chehang moti, chepi moti, chejok moti. Sening anglo moti, longle moti. Pini upai pon netum sar isi, lar isi, chom isi, phang isi aso aphan pini. Netum dak chongphli pini chongru. Netum kong aso he aso aphan. Netum sar isi, lar isi pini Hindu pupe, Kristan pupe, katiki kehoi atum aphan anta. Pini songsar aphan dak songsar atum pinong lung sarji tuliji baidi kentung nongji putangke. Pini jo, van paden, thun paden, inghoi nangdeng, hu nangdeng. Nang achakri, pamon pen chakri pen. Nang sening anglo longle anglo chitip chihong ti chukur sang moti pen. Mini chukur moti, ajo chukur moti, chang moti. Tuli moti, baidi moti, korjan moti, te. Oi, molam molam pun than than ni langsung ni po ni. Ha? Non neli bang han ketun dim nangpaklang pon, dak bang han ketun dim thailo. Han ketun lok lo dak ke han ahi bang ke lep tang thailo. Dim bang ke bang lo. Han ahi bang ke lep tang ik thailo jo. Ai jo han bang ke. इतना रखेगा, इतना निरामिष में डाल देगा। Ke lapu bang gents lo. Gents adim lo. Gents bang ke sabse kom chet lang man jo. Labang gents adim lo apor lo, lasi dak bang ladies adim lo. Ladies atum bang ke ong hoi puro kom jo penang ke. Ong pe an jo ladies atum ke penang ke. Wah. Ladies atum ong jo penang ke. Lapu an dolang ho. Jo. Ke non neli bang ke pu gents ahin sedampo. Lapu ta dolang ho. Oh, penang ke ladies gents atum ong na lo jo. Ladies atum hai det lo. Jo. Hi guys. Hi punon, hi, hi, hi. Hi bolo. हिसाब किताब। चलो, हाय, हाय बोलो, हाय। बढ़िया है इस साल तो। तो हाय punon, hi. Lahai an hek atum lo. Oh. Hi, Rongkerlong si kevang. Introduction lang. Wah, ladies atum ta Japanese. Ke pu bang gents ahin lo. Gents ahin ta ongpik jo. Wah. चलो, हाय बोलो। Hi. Wah. Gents ahin lo bang ke. Wah, gents atum ta ongpik jo. Sitame ladies atum ong munak lo. Ning bang ke. Lake langledun mon jo pini ke kurusar ke. Labang ke langledun rong lo bot. Oh, ong tan jo, gents atum ta ong, oh, ladies det kali. Oh, to hi pu tha bro. Hi. Oh. Okay, kardom, license है, license है, हाँ, license। Kardom, kardom, kardom. To. Pu an dolang ho. Light lang silo ho. Ke. Min kurusar ke lain la jo. Non abangke nelitum ancho ponthupo. Ai ke nelitum pamo ancho chelang atum lo nai ke. Pamo han an kehek atum lo nai ke. Ke nonsi nelitum ancho lang. Nangtuni si abangke ancho pon pamo han an kehek atum lo. Pu abangke je ladies atum lo. Uri, nanti masih cuma ho. Ladak si chu yo, ho lapu yo, ho lapu yo. Lapu arloso atum lo. Rantuni arloso Rantuni atum lo lapu pamo an ahui kehek atum lo. An ke thulo. Ke pini video abangke la-anchot lo. Hi, hello. Na, na, thai ka ho, lok na ho. To ho. Ake sa. Hi, hello. Asap so ke dialogue mari nahi bo. Hai, ke pini edi, bar, dang lilo nang ta pu. To asap so dialogue em mari nahi ho, pini ke koson lo. Edi, pini itum Riso Nimso bar Rongker, chino purti piklo pini ke, Riso Nimso atum ta, ekdom strong piklo, penap pen ke, penap na piklo, an te ing karong bohong, pini piklo.